grand carnivore terrestre qui rentre ses griffes pour fraterniser avec un adversaire. C'est l'histoire aussi émouvante qu'inattendue d'une rivalité nouée en amitié. Nous sommes à Churchill, dans le Grand Nord canadien. Cette petite ville de la baie d'Hudson est considérée comme la capitale mondiale de l'ours polaire. En effet, chaque automne, ils sont près d'1 millier à la traversée pour rejoindre la banquise, leur territoire de chasse. Mais avec le réchauffement climatique, la banquise prend plus de temps pour se former. Alors en attendant, les ours restent à Churchill pour se nourrir.